I promise ye bait o, hynrei em kam khana phi. Iyi mo wei iyi mo to khana. Khana mo, na yi daw. Neibhah nga u khana i phi nong Rose, u bru u maya hok i phi nong. Lada man phi kat ba man de pdiang bait u phi, accept bait u phi, maya bait u phi. Tang u bru hi, u bym em maya hok i phi. U tæ nong, um pdiang u phi, bakla phi chik e lada e u phi. Ngait ya nga. Tip i oi tæ. Tang tip o. Le u e doh u khana i phi. Kwah i u khana i phi. Tangwa da ju em ki bru u khana. Kat u yoh e ki nga u beiñ. Kat u yoh e ki nga dai saram. Kat u yoh e ki nga um pynjah burom u khana i ki. Yang em phone nga hello. Da mi ki accident i mi tre wan kate kate wat. What? Wan kate bai wat wat mi. Ile ile accident o. Wan wan me. Hello? Hello? Rose. Par mani ma. Da duk lai kate pa ya accident i mi tre. Ba. Kumne tæ accident u i mi tre. Le ma accident o. Ne won ma i wan accident u tæ. Ka tu tæ bru kop nai tæ. E accident u tu le. Tang wi le an dem sien yong am suk de ki. Duk ka accident u i mi tre. Ko chut ka payu hospital le. Mem jingjar re ya. Manda accident u i mi tre ka mani tæ mana diang ka test nyau kar ve o. Hey, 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 duhai, duhai, duhai. He is my boyfriend just for one day. How can I feel like that? No, no, no. Hila kar ve ai tæ. Oh my goodness. Oh my goodness, le ngai tæ. Brai le ngai tæ. Duk ka accident duk ka be nga. Oh my goodness. Yara Blai o. Mai wat jaya yi yi le bole si ko jingduwai Blai na nga. Ta ham teng ba ya ham seo si. Da chai hi o. I mean, ka drip le da yoh u, tæ nga le u sa hini u phi. Dum em u kwah phi u ni bot hospital. Kwah phi yung tæ, kani batan tæ. Bes, da biang tang ka pisa tæ ki doktor Mauri. Ha yung, da mem kam ni seo si i yam phi. Sñiaw, da wir ki u chai ne. To ai wa ong doktor, ki di am yam de. Sñiaw. Kaman ma doktor da ma yam da ngam sñiaw si. Hawa nga yoh ka tane ka ro kano. Yoh ka khle u chiliang ka u da kar liang yoh ka u da mi roi chapi. Da teng ya nang doktor. Pai doktor doi kha bai keleng keleng bai. Chapo do, chapo phat, chapo sula, chapo thad le. Yoh kha yoh tali sa bai sa Shillong u. Tæ bi krum ali sa sa Shillong awa chini i kre i khi. Kong dia chai na sa please kong dia. Nga klam ma phi tæ. Tip re ka mana mana. Please chai na kloi. Ha? Im tre? Ani kunna le thormur. Ani. Yu san bu em tang klam le. Bu em stan yoh klam yo. Ka bena wan dep khana phi ka. Mem khana ya ka. Phone tem rap ko. Oh, ka le, ka le. Le doktor le, ti i da ka cha. I ka dia ayang o. Biang hi pi we da thangan i tæ. Nga nai tæ klem kong dia nai tem tip dia. Tang ka wi sula ka that em ya dia sab deng. Sigi bru yo benyang a, Blai rap sa Blai kong dia. Yo cha yo. Sñiaw kjut kong dia, sñiaw ko kjut ba ya ya lade. Sñiaw da man da bru duk, duk tam pyrthai ni. Da kjut o, da yu ba mo. Yu yi ngap sa. Yo mem yam ko ani mere ka bei rupa u man kam tu le. Un sa accident dai. Yam re ka tu. Ka tu wan ka tu tu mi ani. Mi yam ko ni bynta yong mi kam tu. Yow suk ha se. Katu tæ manda chait u neitæ tæ. Da lut sa ka pisa war ne. O ne, wei ka kreh, ymtoh ka kreh sorkar tæ nong. Manda kreh sorkar dang yoh tulop beit, tæ dam kreh tæ. Kam ka ktien ka yong private tæ la heh tulop le, ym yoh seiñ kwah chlak chi bnai le. Katwa ne nong. Chisien pyrkhat tæ sñiaw bynno de u accident u kamtæ, tang sien pyrkhat tæ 20 u, 20 u kam ong tæ ya nga de. U tip u nga u toh ym em heh spah, ym pu em khih, ym pu em kreh, ymtoh ka u trom ne. U trom mynte da biang khih biang kreh, da biang spah biang phaw na dong sa dong u biang tæ nong. Tæ toh i se u maya u yu trom. Tang katæ le u Blai u ti u chait u pli. Tæ da 20 u le. Ym em kam de ne mi chwa. Ka le da maya ka u trom tæ, heitu por accident tu payu ka le. U trom wa ka ro em nang chrup kitæ u trom kani than nang ni por dep than ym em maya ka u trom. Nang ni por dep than kani mi phai chem u trom ka le. U ma tæ mi ma chrai ka u kani yan. Tekan, teka u pha u trom. Tæ mi oi tæ u thok chukor le sdang ko. Tæ da synchar ka spah se khein tæ bang ki bru yi le. Tang u yoh luti o. Yoh i ki di jingsuk jingsaiñ chi yung chi sem ki. Ngam phær i da chah kthang kam ni na mynta yong ka le. Kam ong kani pathan tam toh di kam tu chu mo. U kthang ong ngain na beit. O ne mi le tæ kharup da ka chok no tu le tæ accident tæ. Tang mi dang biang ne. Mi le yong mong kam tu kam ni tæ wiar ka mi. Ha oi tu ra le nga ngat ne, nga ngat kti ka chok no ne bynta yong ka yow mi. U yang wari ka tam wan ko hynrei. Yow mi ka tu sa ong ki nongkylliang yoh beit se. Le i le i kiwi, kiwi wan le i, le dum le de kiwi i le u plan sa wi ki jingpynchitom nga le chah pynchitom o katu katu chah dat de ki chok no. Yow khun wi de ki chok no tæ. Ki le yoh jingpynchitom man ki kam tu wan se. Ka wa nga da hawa kthang hi yam, tæ ki da hawa kthang hi se yam ki. Kachu, kachu i se. Wi yoh ka. Ha o, kam tæ hi. Tæ nong tam lut ka le ki kam ko si. O ne. Pynchitom kthang mynsiem ni kiwi tæ. I le da wem se pynchitom kthang mynsiem. Kaman skher u tip mi u trom. Tæ nga da thoh jingtip e tæ ne sphang yong ka. Hadooh tip e snen pa ya u tu trom ong ko ya thoh ne. O nga sñiaw ong ki tu trom em pa yu kynthai ko wi ende. Ko he yu. Itæ em em interest u tip, itæ em pa yu em madamu. Nga interest u tip yu dan hi. Wa chim i mi ya yong nga. Just ka trom tip ong ka ne wa toh wa de em chance wa ka tu ka du du chuwi. Nga ya tip trom tæ. Mbin ko ma ya mi. Sñiaw tu trom u thoh bru wa u de ko wa. Ko pu em chan tæ ti ki ya thok ki u trom ne. O kam tæ. I ya thok ki u. Ha ka wi ka sngi daw chan tre hi u ki. Ha o, se wi le. Nga sñiaw bna tu trom man tæ. Kata ka payu ka yong trom man sñiaw bna lai bot ko tu chan ka ne. Tu trom man tu tre u tu chan yong kata ka payu. O, kam tæ mo. Ha o ne, itæ no slem u ya bia. Ong u ngait pang ong u hawet. Kata le da chan tre, chan the de ki u se sñiaw param ki bru. Tu chan yong kata ka payu tangwa. Pu em bha ne. U chan bha u di wa chi, thaw sa thaw chong yong u tang. Ka di dur yong tu chan yong kata ka Sanpun tæ. Da tip hi u se sñiaw ong ki. De yang thap ha u tam. O, sñiaw thoh ka tæ. O tu ki mi ya yong nga. Tæ kiwi tæ wan. Tu ki ka ka payu mo, ong ba mem ngai u toh wat. Man ka wa tu ki ka, kata ka payu yong u. Mta wa tu ki ka da yut hi ko da la hi ko, wa tu u, wa tu boyfriend ko sñiaw ong ki kam tæ. Da man kam tæ sne him yong kiwi tæ kiwi le em him yong ki se. Da la ki di la chanam le. O, toh hi ni tæ ong mi. Da accident, la da dam u le. Ngam tip di o, chapang yong phi waroh phi. Nga da accident da ka pyrsa, da ka jut da ka pyrsa. Nga itæ ye, u tip o. Itæ u i mitri, itæ ka dodo, itæ waroh ngam tip di o. Yu hai chai tu. Ham wan di khana nga, wa sñiaw ngiah, sñiaw salia, sñiaw bitar o. Bei. Tæ wan bei, boi na si tæ phi tæ bien u klam. Ym yoh klam de tæ phi bei. Tos phi bei, ngo phi na tu tre ka chat bei phi. Boi ngooh mi nga du tre kjat. Nga leh wa chem jingjar ym em wa yarap. Phi leh wa chem jingjar phim neh salia yarap. Bei lada man yow kat u man bynnud phi. Du khon yong phi. Hun bait phi klam kamtæ. Hun, i leh ki u hun ki ya nga. Abei, khana phi jingskhiat nong. Wi mtri mtip u tæ tu por wa chah kidnap phi. He? Ho, um tip u. Ym khana u Sanpun ya u. Ong Sanpun ym kwah u pynjingjar. U kwah chnam u Sanpun. U su du katu ka lok yong phi. Ehe da ka lok u Sanpun. Oh my goodness. Mi ka man tip mi. Nga tip be nong la discuss lang hi. U Sanpun wa nga tæ. Ta ong a, toh, biang Sanpun tæ bin pathan take care ki tæ ki ar ngut tæ ki diah ki yong mi. Ong u ym kwah u pynsñiawsih ki, mi ya u riw ki. Ong u kit be u ki jingjar du u dan hi. Ong u kamtæ. Iti daw tam tip wi mitre. Ah, han pa ya. Mri tip hi du i mitre han pa ya. Ngam chah chim ka bu ma kamni. Nga katni da man ka u kdo ka u khum ini. Tip mi ni daw. 50 lak ne wan yoh u sui ka pyrsa. He. I leh ma bei sñiaw phi ka u kdo ka u khum, i leh pynjingjar ha ka phi mo. Jingjar tæ em em. Tæ sñiaw yong nga hi. Sñiaw 50 lak pynlut ka bru ni mynta yong nga. Wi jyndat ka, mi jyndat ka. Na ka sñiaw, sñiaw i hap tang ka chik de. Itæ bha wi mitre de. Lada i lad ko u li pait i u, tæ lai u, lada i lad ko tæ lai u. Ah, da bei sñiaw sarom sñiaw chah burom sang phi ka de tæ du khon phi le. Dang da ka bru control phi. U le an de kam ban. Sñiaw i hap ong e mi. Yang mi ong chwa i ka. Pyrsa, pyrsa, wan ini. I le. Pyrsa, tip phi han pa ya. Mem chah u khon u wi mitre accident sa ong kim yoh klam de. Tæ ha os tæ ong tæ. Bin de u ya klam ya. Ya yi u ki khon o. Hynrei ban si de o tang yoh klam, yoh klam de tæ. Kwah tæ phi pyrsa u lai. Kam man jait ma ai pyrsa, chah phi ma, chah phi ma.